taute. Kakipah uve Pakai. Pakai Jesu Christa, chonse ho, mangthah ho huhhing dinga ahung na in, lam chom chom a konin melma Satan in tha ding mat ding gon tintan go jongle nangin vantil ho mangin, namite ho mangcha in, alampi ding nana gona, ichan geiya Pakai Jesu Christa Bible a nathu bang jel a vangbohna achanna le puiya umna te ho jal a hi, nangman kadinguva neithuhilna ho kageldoh tha uva, keihon jong leiset a kadam lai sung uva chingthei tah in kho kaman theina diuva, nathuhilna kahetchet theina diuva kabonchauva neihoupi dingin huhhingpu Pakai Jesu Christa minin kataovun ahi. Amen. Pakai Jesu Christa ahung pen a vangbohna tamtah mihingte in ichan theina diuva Pathen thilgon ho hi aban aban in ana chelha in. Matthew bung 2 chang 12 a konin, chujouvin amang uva Herod heng lama akile kit louna diuva Pathen in ahilchah jeh uvin lamchom ahouvin, agam lam uva achemang tauvin ahi. Chuin amaho chedoh nungin, veuvin, Joseph amangin, Pakai vantil khat in, thouvin lang, naosen le anu puiyin lang, Egypt gama jamlutpi tan. Chule thu kapeh kahsen, chua chun um jingin, ijeh inem itile Herod in naosen chu suhmang dinga ahol ding ahi, ati. Chuin ama janin athoudoh in, naosen le anu akipuiyin Egypt gam ajon tan ahi. Ahin Herod thi kahsen hia chun aumin, Pakai in themgao kama asei, Egypt gama konin kachapa kakouve, ati chu guilhunna dinga chuti ahi. Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh hen la. Pakai Jesu Christa naosen a ahung pen a, hichea niso lama ahsi lamthem ho ahung uva Jerusalem a leng Herod doh lou ding ana doh khah jeh uva, Jerusalem ti lengpa ti ama mite ho jouse lungjing tah a aum uvin. Hitobanga aum chai nung uva chu Pakai vantil kilah in, amaho koma chu hiche Jerusalem lama chu che talouva lamchom aho ding uva thuhilna apeh ahi. Hiche ngaito ahile, ajeh chu melmapa Herod in Pakai chu tha dinga hol ding ahi ti ahet tah jeh in, lamchom lam ahouvin achemang tauvin ahi. Hichea chu Pathen in thil jouse hi agongtoh soh kei in, chutobanga Herod lunggel ahoi talou hi tunia Pathen thuhilna ingaikhoh ding u akhoh tan ahi. Hinkho lampia che dan khel ngai. Hichea chu achenna gamla, gamla dinga sol a um ahi. Sol lama miching ho Jerusalem alhun uva, Herod akimupi uvin, achenna lampi uva akinungle kit lou ahiuve. Chulai tah chu miching ho, sol lama hungte ho, ahsi them ho chu hetsa um bang uva, nanunga nakile lou diu, lamchom najot diu ahitai. Lamchom ajot uva, hiche thupeh anit jeh uva chu, amaho Jesu Christa chan geiya dinga tahsa damna ana lhung ahi. Hallelujah. Hijeh chun tuni hin, nang le kei in jong hatah a igel ding u chu, Pathen in idamna ding uva thu eipeh hi ihet uva, hiche thupeh pa chu inin uva, ijui uva, asei bang banga ium phat uva ahile, tahsa jong, lhagao a jong, phattheina, vangbohna ichan ding u ahi. Tahsanna a Jesu toh ikimuto phat le, ilam dihlou chu lamdih lama kile kit ji ahi. Mi khat in Jesu Christa amu a, ahung hetchet a, atahsan phat le, chonsetna lampi, hiche phatlouna, chonsetna muna aumna kona hung kinungle a, lamdih lam, apha lam chu ajot ji ahi. Hijeh chun Pathen thuhilna hi akhoh mama jeng e. Jesu Christa naosen a Bethlehem a um ahin dohna dinga chu Pathen in niso lama ahsi lekha them ho chu thu apeh a, lam chom lam jon dinga thu apeh anin u. Hiche Pathen in vantil ho banga aseipeh chu anin tahileu, boina sang cheh soh ding ahi. Tia chu Pathen in nang le kei jong leiset a idam lai sung uva, iphatna ding u, ihin theina ding u, vangbohna ichan theina diu va hi thupeh, warning eipeh ji ahi. Thuhilna eibol ji ahi. Amos bung 4 chang 12 na a, Vo Israel, nang jong hitobanga hi kabol ding nahi. Hitobanga nachunga thil kabol ding jeh hin, Vo Israel, na Pathen lamto din kigon, ati. Israel te jong Pakai Pathen vangbohna tamtah achang uvin, hena sasa in, Pathen thupeh ho chu akihetmosah uvin, ajui pouvin, sei angai pouvin. Hitia chu Pakai lunghanna hung lhungin, Vo Israel, nang jong hitobanga hi kabol ding nahi. Vo tahsan chate ho, vo Christian a umte ho, leiset a jong kasei nangai lou a le, nachunga hitobang kabol ding ahi. Na Pathen lamto din kigon ti hi tunia nang le kei jong thuhilna tamtah ichan u ahitai. Hijeh chun athah in ngaito tin, Pathen in nang le kei a dinga eigonpeh hi ipi pen ham ti hi ihetchet theina ding uva, Pathen thupeh hi ingaikhoh ding u hi akhoh ahitai. Na Pathen lamto din kigon. Vannoi leiset a mihem jouse in nikhat nile Pathen chu ilamto diu ahi. Mi pengthah in jong alamto ding. Pengthah lou in jong alamto ding. Christian in jong alamto ding. Christian lou in jong alamto ding. Mi pengthah hon ahin lamto phat le, vanlaijol a lah touva um a, Pathen in van khopi a um dinga thu eitanpeh a. Pengthah lou hon ahin lamto ding u achaina le tonsot damun, meidil a, lhemmun a paimang a um ding ahi. Tia chu leiset a mihem jouse in phat khat nile Pathen ilamto ding u ahi jeh in, damlai sunga Jesu lamto a, Pathen lamto a, kingailhom a, chonset kinungle kit a, chonset kisih a, chonset bolkhel kisa a, lunghei a, Jesu koma che a, vangbohna, ngaidamna ana changte ho, thi nunga alamto phat ule, vana alamto diu ahi. Hiche leiset damlai sunga Jesu lamto nom louva, Pathen lamto nom louva, anop nop a hinkho manga, janga, Satan toh kipol a, ju le sa nia, hinkho nom bol a, numei pasal kah kitahlouna nei a, leiset nopsahna bol a, nomtah a hinkho mang ho, athi nung ule Pathen alamto ding u. Hitobanga Pathen alamto phat uva ahile, damun a, lhemmun a selut ding, koi dinga alamto diu ahi. Hijeh chun nang le kei jong idamlai hin sunga hi Pakai Jesu Christa, ihuhhingpu dinguva leiset mihem a hung peng hi mu dinga naicha um laitah a hi ihol uva, ikilamtopi uva ahile, aniveina ilamto phat uva ahile, sochatna, huhhingna ichan dingu ahi. Ipi jeh a hichu khoh ham? Rom bung 6 chang 23na a, ijeh ham itile, chonset man thina ahi. Pathen thilmohpeh vang hi Pakai Christa Jesu vanga tonsot hinna ahi. Hallelujah. Chonset man thina. Khat leilei chonsetna inei uva, ngaidam chang louva, Pathen ilamto uva ahile, ithi dingu, ithi uva ahile, damun a iche dingu ahi. Hiche chu tonsot a iumna dingu. Amavang, Pathen thilmohpeh vanga, Pakai Christa Jesu vanga, tonsot hinkem lou ichan theina diuva, tunia nang le kei in Jesu Christa lengpa huhhingpu a dinga isan uva ahile, vangbohna ichan diu. Tonsot hinkem lou inei dingu ahi. Hijeh chun nang le kei in damlai hin sunga hi Jesu Christa ilamto angaiyin, hiche nang le kei in Pakai Jesu Christa nang le kei huhhing dinga hung peng, Pathen in nang le kei chonset ngaidamna dinga eihin solpa Jesu Christa hi lunga tahsanna nanei a, chonse hi lung nahei a, Jesu nalengpa, nahuhhingpu a dinga tulaitah a jong nakisan a ahile, nathi nung le van khopi nache ding ahi. Hallelujah. Amavang sopite ho, hichan geiya jong nanasah louva, chonset hena sasa nabol teitei ahile, achaina le damun nalhun ding. Hebrews bung 12 chang 6na a, ajeh chu Pakai in angailut chu agimbol ji ahi. Chule aman alah a, achapa chengse chu ajep jin ahi, tia chapa houva nahounau tilkhouna chu nanghon nasumil tauvin ahi. Pathen in phatthei eiboh peh hen lang. Tahsan chate, ipengthah nunga, huhhingna ichan nunga, Christian hinkhoa chonset ibol khah uva ahile, Pathen in nang le kei chu eigimbol ding, eijep ding ahi. Hijongle chuchu pancha ajep a, atilkhou banga eitilkhouna ahi. Tia chu huhhingna ineipa hu akhoh ahi. Israel te jong Pathen in angailui. Vannoiya mi jouse angailui. Tia chu achapa Jesu Christa eiho huhhing dinga ahin sol ahin. Hiche jeh chun tuni hin, tu nang le kei in Jesu Christa hi ipi a inei uvam, ilengpa, ihuhhingpa a inei na uvam? Eimau athah tah in kigel kit ute. Matthew bung 2 chang 13na a, amaho achedoh nung un veuvin, Joseph amangin Pakai vantil khat in thouvin lang, naosen le anu puiyin lang, Egypt gam a jamlutpi tan, chule thu kapeh kahsen. Chua chun um jingin, ijeh inem itile, Herod in naosen chu suhmang dinga hol ding ahi, ati. Ahoi e na. Aphat cha in Pakai vantil khat in Joseph chu amanga ahoupi a, thouvin lang, naosen le anu puiyin lang, Egypt gam a jamlutpi tan. Pathen thuhilna, warning. Hiche jan chu lo, adap dap toh. Ol le jing le thai le kichena lou ding ham ti hen lang hile, Herod in hiche tobang thana dinga ahol chun apha a, boina soh thei ahi. Tia chu Joseph in amanga vantil in ahoupi a, thupeh, thuhilna, warning apeh peh a chu, ajan, ajan a thoudoh in, naosen le anu apui a Egypt gam a ajamlutpi tan ahi. Hallelujah. Pathen thupeh nit, Pathen thusei ngai hi tahsa jong, lhagao a jong damna ahi. Damna ahi. Hiche hi vangbohna loupi tah ahi. Herod in naosen chu suhmang dinga hin hol ding ahi. Herod in miching ho chingthei tah a ana houpi a, naosen umna chu hin dongdoh uvin lang, hung neuvin lang, ken jong Juda te leng hung peng chu chibai kaboh thei dingin kei jong neiseipeh kit un tia availhah. Ahivanga alunga chu temthei tah a ama thana ding pa chu alungsang tah a agel e. Tia chu Bible a John a imu uvin, hitobanga alunggel te ho ina hethei uvin. Herod hi akhoh, Edom mi Esau son ahin. Anu oi sunga aum laiya Jacob le Esau chu kinalon ahitauvin. Hia chun Herod hi ahinkho hoitah a ivet ahile, hitobanga Bethlehem le anaitoma chapang kum 3 a thah anoilam sese chu atha ahile, chapang 12,000 tobang in thina ana toh louvin. Hichan geiya ahop teitei ding kahet talou jongle, hiche themgao kama ana kisei chu guilhung ahita ahile, ahom teitei ding tia chapang 12,000 helin thina ana toh lou ahi. Hiche Herod hi akhanse in, hitobanga hinkho ahin mantou lai hin, lekha isim a, thusim lam ho ivetna hile, Herod athina dinga taona mang jong aum uve atiu chu. Thoh hahsa mama leng. Akhoh, akhoh e. Tulai vannoi leiset a lengpa thina dinga, haosapa thina dinga, Prime Minister pa thina dinga, Chief Minister pa thina dinga, atao um, taona mang umlou e na. Ahivanga Herod chu a officer anei ho, agamsunga mi lunggel thei tamtah in thidoh mai le pha ding ahi tia taona mang jong um ahi. Khanse val ahi. Achaina in ama hi adammo in, dammo veisetna nasatah a anei ta. Adammona chu doctor aching athem tamtah akou a, anatna hi ahetdoh joulou ahi. Hitobanga anatna chu ahung hah cheh cheh tan. Hitobanga damdoh joulou dinga ahung kigel laiyin, Juda mi lamkai 200 lam jong hi amat a, hensah a akoi e. Ajeh chu ama hi khanse val in, athi phat le koima ama ngailu a kap lou ding ahi ti ahet jeh a chu, Juda ho lamkai mipha 200 lam amat ho chu, a officer ho, athunei ho thu apeh a, athi nikho le ama thi phondoh nailou a, hiche Juda ho lamkai, Juda mi lamkai, mi phatah tah 200 lam chu tha ding. Amaho ina ngailu a kap aum laitah le Herod jong athi tai ti phondoh ding ti alunggel ahi. Athi nikho a jong mi koima alhiso lou ding ahi ti lunggelna jeh a, athi ni a mi kah theina dinga tha ding jong ana man a. Hitobanga natna hi itobang ahung nei ham iti ahile, asung, agil sung hi sapet put, mei in akah banga ahul. An tamtah tah aneh ahivanga, aval lut got le val thei louva hung potdoh kit ji. Alodoh jel ahi. Akeng jong pom. Chea chu leitol a, insunga jong lamjot thei louva, genthei tah a hinkho aman. Akam jong ui a ui. Koimachan anatna jong amatdoh jou lou, ahetdoh jou lou ahi. Chea chu asopinu Salome le agangpa Alexia kiti a, akouva, kathi ding le koima kachunga kap ding umlou ding ahijeh in, kathi ni le naphondoh louva, hichea Juda lamkai mi 200 kamat ho hi that un lang, chujouva hung kap phat un kei jong kathi naphondoh ding u, ati a. Ahinla, atahtah athi a chu, chea tha ding ho jong chu that deh louva alhadoh u ahi. Mi khansetah ana hi. John bung 10 chang 10na a, gucha chu aguh ding le athat dinga chule asumang dinga bou hung ahi. Keima vang amahon hinna anei be chehna dinguva hung kahi. Herod chu Satan vetsah le that ding le man dinga hung ahi. Hijongle Jesu Christa chu hinna neilou hon hinna anei a, huhhingna neilou hon huhhingna anei ding. Tonsot hinkemlou neilou hon anei theina dinga Jesu Christa michonsete huhhing dinga hung ahi. Hallelujah. Ti hi aloupi mama in. John thot 1 bung 3 chang 8na a, chonsepa chu Diabol ahi. Ajeh chu Diabol chu atil abula pat hung chonse peh jing ahi. Diabol natoh ho jouse sumang dinga Pathen Chapa hung kilah ahi. Atil abula kipatna chonsepa chu Diabol ahin, hitobanga chonset abol jing laiya, hiche chonset natoh sumang dinga Pathen Chapa Jesu Christa hung ahi. Hallelujah. Tia chu chonsete that ding, chonsete sumang thah dinga Jesu Christa hung ahi. Hijeh chun tunia hi nang le kei in igelkhoh ding mama chu ipi ham? Pathen natoh ho hi aloupi in, Pathen thu, hiche Bible, Pathen lekhabu theng suchamkim ding, subulhing dinga hi Jesu Christa vannoi leiset a hung ahi. Hosea bung 11 chang 1na a, Israel chu naosen ahi pet in, kalungset Egypt gama konin kachapa kakoudoh e. Hosea bung 11 chang 1na a, Israel chu naosen ahi pet in kalungset in, Egypt a kona kachapa kakoudoh e ti. Pathen thu ahung guilhun theina dinga Egypt gama sol a um a Herod, hitobanga khansepa athi a pat a chu Pathen in Joseph le Mary ahetsah a, akoudoh a, agam a hung kile kit ahiuve. John thot 1 bung 2 chang 15na a, nanghon vannoi leiset le vannoi leiset lamdol thil chengse ngailu hih hel un. Koi hile vannoi leiset ngailu a chu alungsunga Pa ngailutna chenglou ahi. Ajeh chu vannoiya um ho jouse tahsa lama ngaichat, mi deichat, hinlai kimoh vahchoi, hicheng hi Pa a kona ahipoi, vannoi a kona ahibouve. Chujeh chun tuni hin nang le kei in ingaikhoh dinguva, hiche vannoi leiset hi ngailu hih uvin. Koi hile vannoi leiset ngailu a chu alungsunga Pathen achengpoi. Chea chu vannoi leiset thil ngailutna hi Pathen hetlouna, Pathen a kona gamlatna ahi. Vannoiya umho jouse tahsa lam ngaichat ahi. Mi deichat, hinlai kimoh vahchoi, hicheng ho hi Pa kona ahipoi. Min napha e, nahoi e, napha e eiti ding kideicha ji chu la na. Min eipachat le nom kisa ji, min eiseipha na le kipah ji. Hijongle leiset thil a, hitobang thil deina ho hi leiset thil a hung kon ahi. Pa a kon ahipoi. Hichea chu nang le kei in hoitah a ingaito uva, hiche vannoi leiset nopsahna ho, neh le don, ju le sa ho, hiche ho a kona ijamdoh lou uva ahile, lhagao a huhhingna chang thei lou ding ihiuve. Hijeh chun tuni hin athah tah in geldoh kit utin, Pathen in solam a ahsi lekha them ho thu ahil a, lam chom ajon uva ache bang ule, amanga Joseph vantil ahoupi a, hiche thuhilna amu mu a gangtah a kipat a Egypt gam a achelutna thu amu a hung pot kit banga, nang le kei jong Pathen in athu a kona eihilna ho hi ihet uva, Bible a Jesu Christa mihem Pathen chapa hung peng hi adih mong nai ti itahsan uva, hiche Bible banga hinkho iman uva ahile, nang le kei tahsa jong sochatna ichan ding u, lhagao a jong ichan ding u ahi. Hijeh chun hiche Pathen thuhilna ho ngaikhoh a hatah a malam jona iche uva, lolhinna changa, michonsete huhhing dinga hunga, chonset sumang dinga hunga Jesu Christa hi leng le huhhingpu a dinga isan uva, hiche Jesu Christa Pathen dei banga, Bible dei banga lam ijot uva, vankhopi ilhun theina diuvin, hiche Pakai Jesu Christa pen champha ilom uva, imannauva kona hi hatah a Pathen thupeh banga hinkho mang thei dingin, Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tahen. Taute. Kakipah uve Pakai, nalungsetna neichan uvin. Nangman solam ahsi them ho, miching ho, Joseph le aji, vantil ho manga thu nahil a, nathupeh anit bang uva sochatna ahung lhun banga keihon jong kachan theina diuvin, neithuhilna ho kahet uva, nangma lamto dinga kigong jousa kaum uva, kadamlai sung uva chamna leng Jesu hung peng hi ka Pakai, ka lengpa ahi ti hi kahetchet uva, nangma lengpa, huhhingpa a kaneinauva kona nalunglhaina hinkho manga navankhopi kahung lhun theina diuva, hiche leiset hinlai damsunga jong melma Satan natoh ho kadou jona diuva nang hatna tha neipeh uva, nalunglhaina hinkho mabana kache theina diuva Lhagao Thenga neiumpi ding uvin, huhhingpu Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen.